Hitanao koto, anao nagnano nangalanoty, boka teo amizay anao mbola hors sujet fo. De anao mieritreritra anao intelligent io zegny, za fa nagnampody volagna taminao hoe natahy Albert Einstein mbola tsy nidéclaré izy olo intelligent. Mbola anao zaraiky fo zegny olo manasa lasety andevoziny vazaha karaha ataonay mba andevoziny vazaha ty fo mivolagna anao intelligent. Olo intelligent zegny hita agny amin'ny centre de recherche na hoe agny mioccuper DG, regny zegny mba azo lazaigna hoe olo intelligent. Donc zegny anao mba tsisy raha hefo karaha ataonay io fo. Donc igny zegny tsy idirantsika lany loatra fa makasiky le vidéonao ny mampa hors sujet anao. Ny antony tsy atiavanay anao koto, boka io zahay tsy hypocrite karaha ataonareo. Anareo baka le politicien manipulateur abo. Sur plateau fo anareo magnano mimalomalo, boka io amizay ambadika agny anareo fagnaraka. Zahay tsy karaha zegny. Zahay izy koa fa olo tsy tianay na sur plateau na face à face tsy tianay fo. Donc zegny tsisy hypocrisie eto. Resaka i vidéo nivalianao igny, tsy mahazo le raha tia koragnina anao. Tsy haiko asa ataontsika amin'ny français izy ty na atao amin'ny anglais. Malheureusement, dommage, za tsy mahay allemand. Asa donc atao moramora be izy ty beka mba azonao, tsy asa atao miteny merina fo koa. Donc de makasiky le vidéo zaho indrindrandrindra tsary nahita vidéo mba manjary na sary mba manjary avy amin'ny avavaratra agny ny partagenao tagnatiny Facebook tato. Tsary natahy manafy tsindriako eto baka, natahy manafy Bruno igny na vita nagnamboatra sac cuir amin'ny alalan'ny raketa, tsary ny publienao tato. Nefa igny sortant boka taminay tary, mpianatra boka taminay tary. Tsary ny publienao tato. Izy io anao mbola vony publi raha betibetiky io tamin'ny festival volamena tagny hoe ity raha manjary aminareo agny. Izy zegny hoe ridiculisenao mihitsy zegny zahay hoe tsisy raha manjary zegny zahay boka avaratra agny, karazan-draha zahay zegny no fototro tsy mampandroso i Madagasikara ty. Nefa olo samy responsable amin'ny tsy fandrosoany i Madagasikara io. Anao agnatiny. Satria anao milefa anao karaha ataonay milefa jaly io, ataonao milefa jaly andafy anao magnano bevava. Nefa zegny anao tsara ny olo tagny Madagasikara anao mba nandray andraikitra izy koa anao mafy marigny, izy koa anao intelligent marigny. Momba le hoe wawa bokolo matetika azony vavanao ato ndraiky somaro ndraiky ambiance-nay io. Tsy haiko asa anao mahay resaka économie, resaka pouvoir d'achat zegny, mety tsy hainao angamba zegny. Izy koa fa avy somaro io, rehefa avy ny somaro, ny vahoaka jiaby misy vola. Tsy ankanavaka vahoaka ny nosibe jiaby. Agnatin' zegny ny mpagnarato, agnatin' zegny ny mpivarotro lamba, agnatin' zegny ny hôtel, agnatin' zegny ny commune mandray vola. Jiaby zegny mahazo vola izy koa fa avy ny somaro. Tsy haiko asa hainao, izy koa magnafitra artiste international zegny miattirer touriste mandalo amin'ny tanàna. Tsy haiko asa mety tsy hainao zegny satria anao olo intelligent loatra baka anao. Anao zegny olo intelligent loatra. Tsy haiko mba ino zegny ny raha nataonao mba nampidy vola amin'olo a Madagasikara anao nivolagna fa anao nagnano tsy haiko bénévole nampianatra zay ty mba nampianatra fo. Fa tsisy oera karaha ataonao hoe intelligent. Olo jiaby mavita mampianatra aby olo jiaby. Resaka artiste, satria io matetika azony vavanao resaka artiste no nampidofotro olo jiaby tamin'ny Andry Rajoelina, satria artiste boka avaratra fo ny azony vavanao ato hoe karaha artiste boka avaratra igny zegny nandany Andry Rajoelina. Tsara hoaitsika jiaby, fa tsy artiste boka avaratra zaraiky fo artiste ny Andry Rajoelina. Tsara mazava. Boko juste hoe rectification hely makasiky ngatax mbola tsara nagnano propagande. Zegny rectification hely fo. De mbola makasiky Andry Rajoelina fo, tsy anao zaraiky. Maromaro anareo io ato zegny mivolagna fa zahay boka avaratra no nandany Andry Rajoelina. Zahay boka avaratra agnisan'ny fidy Andry Rajoelina, fa malagasy jiaby no nandany Andry Rajoelina. Tsara hoaitsika jiaby, fa tsisy antany nandianany Andry Rajoelina nagnano propagande ke tsy nahazo olo. Nanday izy ta Diego
nandeha izy ta Majunga, responsable Majunga, surtout Antananarivo no nagnanaovany i Andry Rajoely faradoboko, ary tsisy tany nazahoany i Andry Rajoely, olo maromaro nandilitra i Antananarivo. Donc zegny tsy zahay Diego no nandany i Andry Rajoely fa olo jiaby a Madagasikara no nifidy i Andry Rajoely. Aza mifagnadala eto atsika ka le zay boka varatra fo zegny no atao hoe nareo boka varatra no nandany i Andry Rajoely. Tsy zahay boka varatra no nandany YouTube ko. Fa faradoboko ny Andry Rajoely tamin'ny deuxième mandat mihitsy nanaovany izy ta Antananarivo tary, faradoboko mihitsy no natao tary, ary feno olo mamasina io. Ary zahay boka Diego 4% mavotin'olo boka Diego. 4% votin'olo boka Diego comparé amin'ny votin'olo Antananarivo ery Fianarantsoa, Tuleara, Majunga, Tamatavy jiaby 4% nini agny. Fa zahay boka hagny fo zegny no amaizana rotsy igny, zahay boka hagny fo zegny ataon'olo responsable nandany i Andry Rajoely, tsy zahay agny tompoko. Fa olo jiaby Madagasikara responsable nandany i Andry Rajoely. Donc zegny izy koa firenena io midofitry ny anty, tsy zahay no responsable an'izo, fa olo jiaby responsable an'izo, politicien abo agnatiny zegny. Fa zahay mba agnisany mba nianatra, zay mba agnisany contribuer tamin'ny fampandrosoagna i Madagasikara, fa tsy azo tsy atao fagnadigna eto hoe zahay agny fo atao sababo, zahay agny fo atao taritra ny ratsy manjary jiaby. Firy ratsy manjary mandalo Antananarivo, firy ratsy manjary mandalo Fianarantsoa partout à Madagasikara. Fa zahay agny fo zegny no atao tsy manjary agnatin'ny Facebook ty ato. Zay raha tsy atiavanay anao, satria anao tsara nahita raha manjary mba nataonay tagny. Maro raha vitany agny manjary, maro mpianatra boka aminay agny ndraiky mahazo bourse mandeha isakandafy, maro ingénieur boka aminay agny, ministre boka aminay agny. Fa tsy imaginay fo zegny karaha imaginay boka varatra agny fo zegny lotovigny agnatin'ny raha ty ato, karazan-draha zay igny zegny responsable amin'ity fahantragnan'ny Madagasikara ty. Olo jiaby responsable amin'ny fahantragnan'ny Madagasikara io.